Bwansu bw'omogusii. Amariogo y'emete nigo abeire richibu ase amarwaire ao ao, nonya nayasinyire ase chinyagetari. Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, nigo tokwegokeria korwa obogwenia goetera ase amariogo ayio korwa ase chinse chia isiko. Nkorwaria tore amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na ayande amange ayio akoringorigwa ne chimashini chiaito. Ngorokwa Rose Moraa, daktari. Korwa ekambani ya Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, iga nkorwaria tore amarwaire amange. Naende ekero gwachire ntobwate chimashini chigokomoreka chiarora inki kere bobe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, nogosemeria kwane buna kwabeire kogotwara oborigereria bore obuya, na ebiro binde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia, erinde ngomanye naro yabeire kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook nabo gotonya goetera Ndizi TV News Digital, Naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo, noria okaenekia buna chibicha na eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene, nere Felistus Kabendi. Ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanera Lydia Mose, tosika twanyegera, koirana tore ase egeka eke kere bosio, erinde tobe togosanga amange. Aborokigwa korwa ase ekaunti ya Kisii nigo rituko ria rero babakobekerwa egutwa abwo babeire bakorokerigwa inse y'omoroberio o Ajiri ase omoroberio oyio bakogokorekana ase egetii gie chigosori kia Gusii Stadium. Kora omoroberio oyio nomogabana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati Naboigo omokonyi bw'omogavana omochore Elijah Obebu, ase abasae abange baba bagoikerana erinde kobekerwa egutwa, chingaki babere bagotwara obomanyi ase ensemo eria ya computer. Gotigana nayio nigo tokoenda ase eyemo goika ecounty ya Nyamira ase ngokomanya buna nigo eserekari ye ecounty eyio yabagekwarigania omoyega bwe chisemi ase aborokigwa baria baba bagokoria buya ase baba bakoegwa ebiegwa aa. Omoyega oyio nigo obagokoragwa nomogavana bwe ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo, omobunge o West Mugirango Stephen Mogaka, Naboigo omobunge omochore Irene Mayaka na abarai bande korwa ase ekaunti eyio, abwo baba gosegeta aborokigwa kweneke buna nkobeka bare omokia, erinde gokore buya ase ensemo ye chisemi. Ekiombe gia URISE bakobwaterana negetaseni kia Ndizi TV naboigo eserekari ye county ya Kisii amo nenyagitari ya Oasis nigo baba goikerana ase ensemo ya bobaracho ase omoroberio bw'ogosemia abanto igoro y'oboraire bw'okogwa endurume. Okwana korwa ase chinsemo echio nigo baboria abamenyi korwa ase orobongo orwo koenekia buna tibari konengeta abanto babwate oborwaire obwo, naboigo koenekia buna ngoikeranigwa bare ase chinyagitari, erinde koegwa amariogo. Maybe because it's an emergency, mtoto anaweza aga na mama anaweza aga, si ndio? Kwa hivyo katika ile handling ya ile kichwa vile watascoop na zile scapulas zikifinya some nerves huku, na unajua hizo nerves zinatoka ndani ya brain, inaweza sababisha ule mtoto anakuja kupata shida ya kifafa baada baadaye. Na prolonged labor, mama alianza kuleba leo, kesho, oxygen supply, kuna ile tu muda mama anafaa akuwe kwa labor na mtoto aweze kutoka. So kama oxygen supply pia imekuwa affected in the brain, kuna uwezekano huyu mtoto anaweza zaliwa akiwa na baadaye akiendelea kukua, kwa sababu ile shida bado iko ndogo wakati kako kadogo, lakini anapoendelea miaka 3, 4, 5, ile shida ijaishughulikiwa, basi kuna uwezekano mtoto atapata ugonjwa wa kifafa. Alafu pia hawa premature babies, mama anajifungua mtoto alikuwa 6.5 months, 7.5 months. Mara nyingi mtoto kama hakuzaliwa kwa facility nzuri na akatekiwa care of akiwa katika ile nursery vizuri, brain yake inaweza leta shida, na kama mtoto hatapata kifafa, anaweza pata cerebral palsy, anaweza kuwa autistic child kwa sababu ya development problems. Sawa sawa. Sisemi kuna wale premature wenye wamezaliwa na wakatunzwa hospitali wakafikisha the right weight na wako sawa, but wengi high chances are huyu mtoto anakuanga na kakasoro kidogo kidogo. Sawa sawa. Yes. Kwa hivyo inamaanisha haujakuja kusoma kifafa, umekuja kusoma umuhimu, na jambo lingine utajulisha wamama vijijini, wale wako wajawazito wakikuja kliniki, si ndio? Unawaambia hatukulazimishi kuja kliniki ndio uzae vizuri, tunakulazimisha kuja kliniki kwa sababu pia tukufundishe kuhusu mtoto na tukufundishe kuhusu madhara yenye ukiamua kuzalia nyumbani ama ukikuja kliniki late inaweza kuleta katika mtoto. Omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki nigo rituko ria rero akora etaro ya yabene goika ase county ya Mombasa. Okwana korwa chinsemo echio nigo abagakorwa egekuri getindi gochia ase abaengi naboigo abatumiki b'ebinywegwa byogotindia ebitancheiri ne serikali ya Kenya. Chingaki echio boigo nigo aeneke buna nigo abantu abange babere bagosiria obogima bwabo kobwatikana n'obotumeki bw'amariogo yogotindia koreng'ania na bari babeire bagoitwa gwetera obosagani. Korende nigo abagakorwa egekuri getindi gochia ase onde bwensi orabe kagotokekana n'amamocho yokonia ebinywego byogotindia ebitancheiri ne serikali nabe gakoimokerigwa egetambukero. I even forgot that part of our problem is also coming from the sea. So we have discussed ourselves, the Kenya Coast Guard Services, in partnership with our brothers and sisters from the Kenya Defence Forces, the Kenya Navy in particular. We are increasing the capacity of both the Coast Guard and the Navy to surveil our territorial waters in the Indian Ocean to make sure that we are able to intercept the unholy alliance between big ships in the high seas and small boats which are being used sometimes by crooked drug peddlers to go and offload some drugs to come and sell to our people. Otherwise, for the drug peddlers, your days are over. I will not say they are numbered, they are over. We will come for you like we are going for terrorists, because the harm you have caused is worse. If you look at the people who have been destroyed by drugs, they are even more than the people who have been killed by terrorists in the last 10 years. Chingaki riberera ria siasa rigendete kwenekigwa ase county ya Trans Nzoia. Nigo abarai ao babere bagwesokia bene naboigo gokwanera eng'ana eyio. Gati yabo nomogavana korwa ase ensemo eyio George Natembeya, oyio obere gakorwa egekure getindi gochia ase abanasiasa abo bagendete koenekia riberera ase chinsemo echio naboigo goturubania omorembe bw'ense eyio. Korende nigo abagakobaboria koenekia buna nkobwaterana bare ase okoreta amagenderero ime y'ekaunti eyio. Tunafanya na ma MCA Trans Nzoia hatugawaniki, ma MCA wa chama yoyote, sisi wote tunafanya kazi pamoja. Hata hii budget ya mbegu lazima nipeleke kwa assembly wapitishe ndio tununue mbegu, si ndio? Kuna viongozi wengine walichaguliwa, lakini kazi yao ni fitina, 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 fitina. Ah, watu sisi hatutaki kuingiliana nao, si ndio? Peleke mahali zingine, lakini hapa Trans Nzoia, hapa ni Kenya ndogo. Ukabila imefanya namna gani? Imekwisha. Ambao wamechaguliwa Kenya mzima, ya kwamba hawa mama ambao wamewazaa nyinyi msiwasahau. Wamama wanateseka na watoto yao, wamama wanapigwa na wazee wao, alafu jioni bado wamama wanapika na kuni na masogoro. Huko Matisi mmesikia, mimi ni MCA Agaskuka. Pale kwa mtandao mkitusi viongozi, kwa sababu ukitusi kiongozi hata mzee wa mtaa hawezi zaa, si ndio? Akitoka huyo aingie Trans Nzoia, tunaenda hatuendi. Omogavana korwa ase ekaunti ya Tana River Dado Godana nigo rituko ria rero abeta inse ase yogwancherana erinde koenekia ng'a ekaunti eyo ngotwarere chinguru chi'omorero ase chinsemo ao nigo abagakoenekia buna nigo amagenderero abeire gakoirana magega kobwatikana ng'a ne omorero bwa estima otaraba kogoikigwa ase chinsemo ao ase enekia ng'a ogwancherana okwo kobwaterana ne chikampuni ao nigo korabe kogotinya obokoreri ase chinsemo echio. When your neighbor has electricity and you don't have, then you feel it. You know, a road can be there, you don't have a motor vehicle, and you say, well, I don't have a motor vehicle, and therefore you don't care about the road, the tarmacking and all that. But electricity is personal. It touches lives personally. I am aware, Your Excellency, that you are putting 15 million shillings for this financial year, and REREC will be able to match another 15 million shillings. So we'll have a total of 30 million shillings with you. And what is going to happen, then we shall sit together, our technical team and your technical team, and we shall agree on which projects we are going to do. Tana is so strategic to what is happening in Lamu, because any other investor who wishes to take advantage of the port of Lamu and the whole of that asset, the best place for them to put their industries, to put their godowns and whatever, is Tana. Bunenchereye moyo gosira abare no oborema nigo omogavana Ken Lusaka abagakobwatoka chi wheelchairs gochia ase abantu bari bare noborema okwana korwa chinsemo echio nigo babakoerera omogoko obo ase bagania omorai Lusaka kogenderera nobokoreri buno obo chingaki baeneke buna nigo barabe bagotarera chinsemo aa ase okoeneke buna koegendereria bare nabo igo koraria omorembe botambe ase chinsemo echio. Let us will, let us will. I'm happy today that tumekuja kupeana another extra 120 wheelchairs kwa watu wetu ambao wana ulemavu. Nataka niwapongeze sana. These are strides we are making kwa sababu hakuna mtu angependa kuwa na ulemavu. Kwetu tunatoka West Pokot na vile tumesema mimi si I'm not a limit, yani siko limited kukaa upande wa Pokot. Nafanya kazi ya peace nikitumia maneno ya sports. Kwa hayo tena naendelea kushukuru kwa maana au umeweka hapo umeweka hapo watu ambaye hawajatuacha sisi. Wametuchukua sisi kama mama yao, watoto wao pamoja na dada zao. Mwanchi omorigereria korwa ase oroboti orio nigo naikire omoerio bwa amang'ana maya ase ebire biga korende tosika twanyegera chikoraga chinsa 10 ayo na mangi nionyara ase enchera y'obwenye nabo kwenda gotobwatia ase ensemo chichi emitandao ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv. www.net. Magega chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene nere Felistus Kabendi. Ase chinsemo chi'ebiorokererio tobe tokobwatia nere Lydia Mose na inche Riane Frida Kerubo twara oborigereria bore obuya.